Dicabut Iya. ya. Apa yang dicabut sendiri. Oh, dia cabut. Coba pegang Darvinnya. Hadap sini. Oh, rontok. Hadap sini dipegang Darvinnya. Gini. Sama mulutnya. Adek kasih apa, Dek? Iya, pegang. Darvinnya pegang. Ayo foto lah. Iya. Gendut. Iya. Pegang Makan hadap lagi sini. nggak? Makan lagi nggak? Makan. Kenyang. Kenyang. Ya, makannya gimana? Udah masuk. Iya, nih. Entar jangan banyak-banyak. Gua ini ambil ya. Tahu. Salah nih nangkep nasi kapil. Pil, sono pil. Ini Gavin. Hadap sini, Dek. April kenyang. Oh, malah deketin Pengen kok. foto. Narsis. Jangan dipukul sayangku. Gavin. Gavin. Lihat foto. Cheese. Ayo, Kak. Senyumnya mana, Pil? Masa gitu, Kak? Nggak ada foto. Iya, ayo. Dapat jatuh. Tuh, Kakak. Adiknya yang goyang. Tangkap sih. Adik yang goyang malah jadi gak dapet ya. Upil belekan, Pil. Habis bangun tidur paling. Dia nggak makan. Terus gimana dong, Dek? Tuh, suaranya aja di perutnya udah kenyang. Nggak ada suaranya. Bunyi dah. Bunyi gimana? Dah. Tuh. Mama dulu itu tuh. Jangan. Sampai benar. Kenyang deh. Kenyang. Dia tadi dikasih makanan tuh dia gini. Liatin terus. Masa? Kayak kong dipegang itu kan. Leher.